Ram Ram Sarvebhyah. Welcome to class 31 of Learning to Chant Narayaniyam. We will start with the Dhyana Shlokas. Gurureva gatir gurumeva bhaje gurunaiva sahasmi namo gurave na guroh paramam shishurasmi guroh matirasti guro mama pahi guro Shrikanto matulo yasya janani sarvamangala janaka shankaro devaha tam vande kunjarananam पीताम्बरं करविराजितशङ्खचक्रकौमोदकी सरसिजं करुणासमुद्रं राधासहायमतिसुन्दरमन्दहासं वातालयं हृदि भावयामि. Start with revision from 6th shloka. Spurti, you can start. Spurti. Or Arjun. If Spurti is not there, Arjun, you can start. अहह बहुलहिंसा सञ्चितार्थैः कुटुम्बं प्रतिदिनमनुपुष्णन् स्त्रीजितो बाललाली विशतिः गृहसक्तो यातनां मय्यभक्तः कपिलतनुरिति त्वं देवहूत्यै न्यगादीः. युवति जठरखिन्नो जातबोधोऽप्यकाण्डे प्रसवगलितबोधः पीडयोल्लङ्घ्य बाल्यम् पुनरपि बत मुह्यत्येव तारुण्यकाले कपिलतनुरिति त्वं देवहूत्यै न्यगादीः. पितृसुरगणयाजी धार्मिको यो गृहस्थः स च निपतति काले दक्षिणाध्वोपगामी मयि निहितमकामं कर्म तूदक्पथार्थं मयि निहितमकामं कर्म तूदक्पथार्थं कपिलतनुरिति त्वं देवहूत्यै न्यगादीः. इति सुविदितवेद्यान् देवहे देवहूतिं कृतनुतिमनुगृह्य त्वं गतो योगिसङ्घैः विमलमतिरथासौ भक्तियोगेन मुक्ता त्वमपि जनहितार्थौ वर्तसे प्रागुदीच्याम्. परम किमु बहुक्त्या त्वत्पदाम्भोजभक्तिं सकलभयविनेत्रीं सर्वकामोपनेत्रीं वदसि खलु दृढं त्वं तद्विधूयामयान्मे गुरुपवनपुरेश त्वय्युपाधत्स्व भक्तिम्. इति श्रीमन्नारायणीये कपिलोपदेशन्नाम पञ्चदशतमं दशकं समाप्तं. नारायणाखिलगुरो भगवन्नमस्ते. Spurti. दक्षो विरिञ्चितनयोऽथ मनोस्तनू लब्ध्वा प्रसूतिमिह षोडश चापकन्याः धर्मे त्रयोदश
पितृष्ट स्वाहां हविर्भुजि सतीं गिरिशे त्वदंशे मूर्तिर्हि धर्मगृहिणी सुषुवे भवन्तं नारायणं नरसखं महितानुभावम् यच्चन्मनि प्रमुदिताः कृततूर्यघोषाः पुष्पोत्करान् प्रववृषुर्नुनुवुः सुरौघाः दैत्यं सहस्रकवचं कवचैः परीतं साहस्रवत्सरतपःसमराभिलव्यैः पर्यायनिर्मिततपः समरौ भवन्तौ शिष्टैककङ्कटममुं यहतां सलीलम् अन्वाचरन्नुपदिशन्नपि मोक्षधर्मं त्वं भ्रातृमान् बदरिकाश्रममध्यवात्सीः शक्रोऽथ ते शमतपोबलनिस्सहात्मा दिव्याङ्गना परिवृतं प्रजिघायमारम् कामो वसन्तमलयानिलबन्धुशाली कान्ताकटाक्षविशिखैर्विकसद्विलासैः विध्यन्मुहुर्मुहुरकम्पमुदीक्ष्य च त्वां भीरुस्त्वयाथ जगदे मृदुहासभाजा। Good. From shloka number 6, Ramya. भीत्यालमङ्गज वसन्त सुराङ्गनावः मन्मानसं त्विह जुषध्वमिति ब्रुवाणः त्वं विस्मयेन परितस्तुवतामथैषां प्रादर्शयस्व परिचारककातराक्षीः सम्मोहनाय मिलिता मदनादयस्ते त्वद्दासिका परिमलैः किल मोहमापुः तां त्वया च जगृहुस्रपयैव स्वर्वासि गर्वशमनीं पुनरुर्वशीं ताम् दृष्ट्वोर्वशीं तव कथां च निशम्य शक्रः पर्याकुलो जनिभवन्महिमावमर्शात् एवं प्रशान्तरमणीयतरावतारान् त्वत्तोऽधिको वरद कृष्णतनुस्त्वमेव। दक्षस्तु धातुरतिलालनया रजोन्धः नात्यादृतस्त्वयि च कष्टमशान्तिरासीत् येन व्यरुन्धस भवत्तनुमेव शर्वं यज्ञे च वैरपिशुने स्वसुतां व्यमानीत। Very good. So now we will go to next shloka, new shloka. Ramya, read after me. क्रुद्धेश अर्दितमखः मर्दितमखः सतो कृत्तशीर्षः देवप्रसादित
अरादथ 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 हरादथ not arad ha हरादथ हरादथ धरीवः लब्धजीवः लब्धजीवः त्वत्पूरित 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 क्रतुवरः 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 पुनरापशान्तिम् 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 सत्वं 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 प्रशान्तिकर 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 पाहि मरुत्पुरेश पाहि मरुत्पुरेश पाहि मरुत्पुरेश क्रुद्धेशमर्दितमखः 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 स तु कृत्तशीर्षः स तु कृत्तशीर्षः स तु कृत्तशीर्षः देवप्रसादित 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 अरादथ हरादथ हरादथ लब्धजीवः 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 त्वत्पूरितक्रतुवरः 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 पुनरापशान्तिम् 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 सत्वं प्रशान्तिकर तत्त्वं सत्त्वं प्रशान्तिकर सत्त्वं प्रशान्तिकर पाहि मरुत्पुरेश पाहि मरुत्पुरेश पाहि मरुत्पुरेश क्रुद्धेशमर्दितमखः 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 स तु कृत्तशीर्षः स तु कृत्तशीर्षः स तु कृत्तशीर्षः क्रुद्धेशमर्दितमखः स तु कृत्तशीर्षः क्रुद्धेशमर्दितमखः स तु कृत्तशीर्षः क्रुद्धेशमर्दितमखः स तु कृत्तशीर्षः देवप्रसादितहरादथ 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 लब्धजीवः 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 देवप्रसादितहरादथ लब्धजीवः देवप्रसादितहरादथ लब्धजीवः देवप्रसादितहरादथ लब्धजीवः त्वत्पूरितक्रतुवरः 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 पुनरापशान्तिम् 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 त्वत्पूरितक्रतुवरः पुनरापशान्तिम् त्वत्पूरितक्रतुवरः पुनरापशान्तिम् त्वत्पूरितक्रतुवरः पुनरापशान्तिम्
सत्वं प्रशान्तिकर सत्वं प्रशान्तिकर सत्वं प्रशान्तिकर पाहि मरुत्पुरेश पाहि मरुत्पुरेश पाहि मरुत्पुरेश सत्वं प्रशान्तिकर पाहि मरुत्पुरेश सत्वं प्रशान्तिकर पाहि मरुत्पुरेश सत्वं प्रशान्तिकर पाहि मरुत्पुरेश क्रुद्धेशमर्दितमखः स तु कृत्तशीर्षः देवप्रसादितहरादथ लब्धजीवः त्वत्पूरितक्रतुवरः पुनरापशान्तिम् सत्वं प्रशान्तिकर पाहि मरुत्पुरेश इति श्रीमन्नारायणीये इति श्रीमन्नारायणीये नरनारायणावतारम् तथा दक्षयागश्चेति षोडशं दशकं समाप्तम् इति श्रीमन्नारायणीये नरनारायणावतारं तथा दक्षयागः चेति षोडशं दशकं समाप्तं नारायणाखिल गुरो भगवन्नमस्ते. So in the previous class I had said this we have to change that Chaturdasha to Chaturdasha Tamam. That change is not there, so we will keep it as Ekadasham, Dwadasham, Trayodasham and so on till Navadasham. Only from 20, that is Vimshati Tamam, we add the Tama. So till now whatever is there, the text is correct, there is no change, and whatever I had corrected is, the correction does not exist, it is wrong. So whatever is there, so in the previous as Arjun said at the end of 15th Dashakam, he said Panchadasha Tamam, so that is not there, it is Panchadasham only. The Tamam comes only after 20th, from Vimshati Tamam and so on. So we will continue to 17 now. Saptadasham Dashakam is Dhruva Charitam. Many of you know the story. The meter is the same, Vasanta Tilaka. So by the time you will get very, you will know Vasanta Tilaka very well by the time you complete Narayaniyam, because that is a favorite Chandas for Bhattatri. And since many, I think three Dashakams have Vasanta Tilaka between 16 and 20. So now next Prithvi, 17.1. उत्तानपाद नृपतेः मनुनन्दनस्य जाया बभूव सुरुचिः नितरामभीष्टा अन्या सुनीतिरिति भर्तुरनादृता सा
त्वामेव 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 नित्यमगतिः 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 शरणं गता भूत् शरणं गता भूत् शरणं गता भूत् I think it is Utthana Pada. It is not Utthana, not with Tata. It is Utthana with the second Ta. I will try to write it here now. And the rest will continue. Or the text is right. I'll just tell in the midway time we finish the shloka. Utthana Pada. उत्तानपाद उत्तानपाद नृपतेर्मनुनन्दनस्य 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 जाया बभूव जाया बभूव जाया बभूव सुरुचिः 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 नितरामभीष्टा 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 अन्यासु नीतिः अन्यासु नीतिः अन्यासु नीतिः इति भर्तुः इति भर्तुः इति भर्तुः अनादृता सा अनादृता सा अनादृता सा त्वामेव नित्यम् त्वामेव नित्यं त्वामेव नित्यम् अगतिः शरणम् अगतिः शरणम् अगतिः शरणम् गता भूत् गता भूत गता भूत So whatever the alpa prana is correct, it is not utthana, it is uttana. Whatever is on the screen is correct. Uttana pada nripatehe उत्तानपाद नृपतेः उत्तानपाद नृपतेः मनूनन्दनस्य मनुनन्दनस्य मनुनन्दनस्य उत्तानपाद नृपतेर्मनुनन्दनस्य उत्तानपाद नृपतेर्मनुनन्दनस्य उत्तानपाद नृपतेर्मनुनन्दनस्य जाया बभूव सुरुचिः जाया बभूव सुरुचिः जाया बभूव सुरुचिः नितरामभीष्टा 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 जाया बभूव सुरुचिर्नितरामभीष्टा जाया बभूव सुरुचिर्नितरामभीष्टा जाया बभूव सुरुचिर्नितरामभीष्टा अन्यासु नीतिरिति अन्यासु नीतिरिति अन्यासु नीतिरिति भर्तुरनादृता सा भर्तुरनादृता सा भर्तुरनादृता सा अन्यासु नीतिरिति भर्तुरनादृता सा अन्यासु नीतिरिति भर्तुरनादृता सा अन्यासु नीतिरिति भर्तुरनादृता सा त्वामेव नित्यमगतिः त्वामेव नित्यमगतिः त्वामेव नित्यमगतिः
नित्यमगतिः शरणं गताभूत् शरणं गताभूत शरणं गताभूत त्वामेव नित्यमगतिः शरणं गताभूत् त्वामेव नित्यमगतिः शरणं गताभूत त्वामेव नित्यमगतिः शरणं गताभूत उत्तानपादनृपतेर्मनुनन्दनस्य जाया बभूव सुरुचिर्नितरामभीष्टा अन्या सुनीतिरिति भर्तुरनादृता सा त्वामेव नित्यमगतिः शरणं गताभूत. Very good. Very good. We'll move on to next shloka. Spurti. अंके पितुः अंके पितुः अंके पितुः सुरुचिपुत्रकम् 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 उत्तमन्तम् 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 दृष्ट्वा ध्रुवः दृष्ट्वा ध्रुवः दृष्ट्वा ध्रुवः किल सुनीति किल सुनीति किल सुनीति उतः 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 सुतः ओके सुतः सुतः अधिरोक्ष्यन् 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 आचिक्षिपे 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 किल शिशुः किल शिशुः किल शिशुः सुतरां सुरुच्या सुतरां सुरुच्या सुतरां सुरुच्या दुस्सन्त्यजा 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 खलु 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 भवद्विमुखैः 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 असूया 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 अंके पितुः अंके पितुः अंके पितुः सुरुचिपुत्रकम् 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 उत्तमन्तम् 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 दृष्ट्वा ध्रुवः किल दृष्ट्वा ध्रुवः किल दृष्ट्वा ध्रुवः किल The first dri is alpa prana only. Drishtva. Once more. दृष्ट्वा ध्रुवः किल सुनीति सुतः सुनीतिसुतः सुनीतिसुतः अधिरोक्ष्यन् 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 सुनीतिसुतोऽधिरोक्ष्यन् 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 आचिक्षिपे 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 किल शिशुः किल शिशुः किल शिशुः सुतरां सुरुच्या सुतरां सुरुच्या सुतरां सुरुच्या दुस्सन्त्यजा खलु दुस्सन्त्यजा खलु दुस्सन्त्यजा खलु भवद्विमुखैः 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 असूया
असूया असूया भवद्विमुखैरसूया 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 अंके पितुः सुरुचिपुत्रकम् अंके पितुः सुरुचिपुत्रकम् अंके पितुः सुरुचिपुत्रकम् उत्तमन्तम् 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 अंके पितुः सुरुचिपुत्रकमुत्तमन्तम् अंके पितुः सुरुचिपुत्रकमुत्तमन्तम् अंके पितुः सुरुचिपुत्रकमुत्तमन्तम् दृष्ट्वा ध्रुवः किल दृष्ट्वा ध्रुवः किल दृष्ट्वा ध्रुवः किल सुनीतिसुतोऽधिरोक्ष्यन् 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 दृष्ट्वा ध्रुवः किल सुनीतिसुतोऽधिरोक्ष्यन् दृष्ट्वा ध्रुवः किल सुनीतिसुतोऽधिरोक्ष्यन् दृष्ट्वा ध्रुवः किल सुनीतिसुतोऽधिरोक्ष्यन् आचिक्षिपे किल आचिक्षिपे किल आचिक्षिपे किल शिशुः सुतरां सुरुच्या शिशुः सुतरां सुरुच्या शिशुः सुतरां सुरुच्या आचिक्षिपे किल शिशुः सुतरां सुरुच्या आचिक्षिपे किल शिशुः सुतरां सुरुच्या आचिक्षिपे किल शिशुः सुतरां सुरुच्या दुस्सन्त्यजा खलु दुस्सन्त्यजा खलु दुस्सन्त्यजा खलु भवद्विमुखैरसूया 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 दुस्सन्त्यजा खलु भवद्विमुखैरसूया दुस्सन्त्यजा खलु भवद्विमुखैरसूया दुस्सन्त्यजा खलु भवद्विमुखैरसूया अंके पितुः सुरुचिपुत्रकमुत्तमन्तम् दृष्ट्वा ध्रुवः किल सुनीतिसुतोऽधिरोक्ष्यन् आचिक्षिपे किल शिशुः सुतरां सुरुच्या दुस्सन्त्यजा खलु भवद्विमुखैरसूया Next shloka. Arjun, repeat after me. Today there won't be any question answer this session, recitation session, because of Navaratri. 2 more shlokas, this and then we will take, and then I will repeat, and then we will end. Arjun, ready. Okay. Tvanmohite त्वन्मोहिते त्वन्मोहिते pitari pashyati पितरि पश्यति पितरि पश्यति daravashye दारवश्ये दारवश्ये duram durukti दूरं दुरुक्ति दूरं दुरुक्ति nihatah saha निहतः सः निहतः सः gato nijambam गतो निजाम्बां गतो निजाम्बां sapi सापि सापि swakarmagati स्वकर्मगति santaranaya सन्तरणाय
सन्तरणाय पुंसाम् पुंसां पुंसां त्वत्पादमेव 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 शरणं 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 शिशवे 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 शशंस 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 त्वन्मोहिते पितरि त्वन्मोहिते पितरि त्वन्मोहिते पितरि पश्यति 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 दारवश्ये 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 दूरं दुरुक्तिनिहतः दूरं दुरुक्तिनिहतः दूरं दुरुक्तिनिहतः स गतः सगतः सगतः निजाम्बां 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 सापि स्वकर्म सापि स्वकर्म सापि स्वकर्म गतिसन्तरणाय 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 पुंसां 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 त्वत्पादमेव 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 शरणं शिशवे शरणं शिशवे शरणं शिशवे शशंस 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 त्वन्मोहिते पितरि त्वन्मोहिते पितरि त्वन्मोहिते पितरि पश्यति दारवश्ये पश्यति दारवश्ये पश्यति दारवश्ये त्वन्मोहिते पितरि पश्यति दारवश्ये त्वन्मोहिते पितरि पश्यति दारवश्ये त्वन्मोहिते पितरि पश्यति दारवश्ये दूरं दुरुक्तिनिहतः दूरं दुरुक्तिनिहतः दूरं दुरुक्तिनिहतः स गतो निजाम्बां सगतो निजाम्बां सगतो निजाम्बां दूरं दुरुक्तिनिहतः स गतो निजाम्बां दूरं दुरुक्तिनिहतः सगतो निजाम्बां दूरं दुरुक्तिनिहतः सगतो निजाम्बां सापि स्वकर्मगति सापि स्वकर्मगति सापि स्वकर्मगति सन्तरणाय पुंसां सन्तरणाय पुंसां सन्तरणाय पुंसां सापि स्वकर्मगति सन्तरणाय पुंसां सापि स्वकर्मगति सन्तरणाय पुंसां सापि स्वकर्मगति सन्तरणाय पुंसां त्वत्पादमेव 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 शरणं शिशवे शशंस शरणं शिशवे शशंस
शरणं शिशवे शशंस त्वत्पादमेव शरणं शिशवे शशंस त्वत्पादमेव शरणं शिशवे शशंस त्वत्पादमेव शरणं शिशवे शशंस त्वन्मोहिते पितरि पश्यति दारवश्ये दूरं दुरुक्तिनिहतः स गतो निजाम्बाम् सापि स्वकर्मगतिसन्तरणाय पुंसां त्वत्पादमेव शरणं शिशवे शशंस Very good. Last line is like it's not a tongue twister, but that's a lot of alliteration. Same sha sha sha. It's a nice. So when you tell it, it is very nice to the ears to listen. Fourth shloka, Sri Nayana. Akarnya आकर्ण्य आकर्ण्य Opi सोऽपि सोऽपि Bhavadarchana भवदर्चन भवदर्चन Nishchitatma निश्चितात्मा निश्चितात्मा Mani Niretya मानी निरेत्य मानी निरेत्य Nagarat Kila नगरात् किल नगरात् किल Panchavarshaha पञ्चवर्षः पञ्चवर्षः Sandrishta सन्दृष्ट सन्दृष्ट Narada Nivedita नारद निवेदित नारद निवेदित Mantramargaha मन्त्रमार्गः मन्त्रमार्गः Tvam त्वां त्वाम् Araradha आरराध आरराध Tvamararadha त्वामारराध त्वामारराध Tapasa तपसा तपसा Madhukananante मधुकाननान्ते मधुकाननान्ते Akarnyasopi आकर्ण्यसोऽपि आकर्ण्यसोऽपि Bhavadarchana भवदर्चन भवदर्चन Nishchitatma निश्चितात्मा निश्चितात्मा Mani Niretya मानी निरेत्य मानी निरेत्य Nagarat Kila नगरात् किल नगरात् किल Panchavarshaha पञ्चवर्षः पञ्चवर्षः Sandrishta Narada सन्दृष्ट नारद सन्दृष्ट नारद Nivedita निवेदित निवेदित Margaha मन्त्रमार्गः मन्त्रमार्गः Tvamararadha त्वामारराध त्वामारराध Tapasa तपसा तपसा Madhukananante मधुकाननान्ते
मधुकाननान्ते आकर्ण्यसोऽपि आकर्ण्यसोऽपि भवदर्चननिश्चितात्मा भवदर्चननिश्चितात्मा आकर्ण्यसोऽपि भवदर्चननिश्चितात्मा आकर्ण्यसोऽपि भवदर्चननिश्चितात्मा आकर्ण्यसोऽपि भवदर्चननिश्चितात्मा मानी निरेत् नगरात् मानी निरेत्य नगरात् किल पञ्चवर्षः किल पञ्चवर्षः मानी निरेत्य नगरात् किल पञ्चवर्षः मानी निरेत्य नगरात् किल पञ्चवर्षः मानी निरेत्य नगरात् किल पञ्चवर्षः सन्दृष्ट नारद निवेदित सन्दृष्ट नारद निवेदित मन्त्रमार्गः सन्दृष्ट नारद निवेदित मन्त्रमार्गः सन्दृष्ट नारद निवेदित मन्त्रमार्गः त्वामारराध तपसा मधुकाननान्ते त्वामारराध तपसा मधुकाननान्ते आकर्ण्यसोऽपि भवदर्चननिश्चितात्मा मानी निरेत्य नगरात् किल पञ्चवर्षः सन्दृष्ट नारद निवेदित मन्त्रमार्गः त्वामारराध तपसा मधुकाननान्ते. Very good. So that is the new shlokas today. I will first repeat the 10 shlokas of the 16th dashakam. Then there are a couple of announcements. So please wait till then. And by the time, if you have any pressing questions or something related to the shlokas that we have learned, then you may type it out. So we will just, I will repeat the 16th dashakam, the whole thing, and then the 4 shlokas of 17 that we have learned today. अथ षोडशं दशकम् दक्षो विरिञ्चितनयोऽथ मनोस्तनूजां लब्ध्वा प्रसूतिमिह षोडशचापकन्याः धर्मे त्रयोदश ददौ पितृषु स्वधाञ्च स्वाहां हविर्भुजि सतीं गिरिशे त्वदंशे मूर्तिर्हि धर्मगृहिणी सुषुवे नारायणं नरसखं महितानुभावं यज्जन्मनि प्रमुदिताः कृततूर्यघोषाः पुष्पोत्करान् प्रववृषुर्नुनुबुः सुरौघाः दैत्यं सहस्रकवचं कवचैः परीतं साहस्रवत्सरतपः समराभिलव्यैः
पर्याय निर्मित तपः समरौ भवन्तौ शिष्टैककङ्कटममुन्यहतां सलीलम् अन्वाचरन्नुपदिशन्नपि मोक्षधर्मम् त्वं भ्रातृमान् बदरिकाश्रममध्यवात्सीः शक्रोऽथ ते शमतपो बलनिस्सहात्मा दिव्यांगना परिवृतं प्रजिघायमारम् कामो वसन्तमलयानिलबन्धुशाली कान्ताकटाक्षविशिखैर्विकसद्विलासैः विध्यन्मुहुर्मुहुरकम्पमुदीक्ष्य च त्वां भीरुस्त्वयाथ जगदे मृदुहासभाजा भीत्यालमङ्गजवसन्तसुराङ्गनावः मन्मानसन्त्विह जुषध्वमिति ब्रुवाणः त्वं विस्मयेन परितस्तुवतामथैषां प्रादर्शयस्व परिचारककातराक्षीः सम्मोहनाय मिलिता मदनादयस्ते त्वद्दासिका परिमळैः किल मोहमापुः दत्तान्त्वया च जगृहुस्त्रपयैव सर्वस्वर्वासि गर्वशमनीं पुनरुर्वशीं ताम् दृष्ट्वोर्वशीं तव कथाञ्च निशम्य शक्रः पर्याकुलो जनिभवन्महिमावमर्शात् एवं प्रशान्तरमणीयतरावतारात् त्वत्तोऽधिको वरद कृष्णतनुस्त्वमेव दक्षस्तु धातुरतिलालनया रजोन्धः नात्यादृतस्त्वयि च कष्टमशान्तिरासीत् येन व्यरुन्धस भवत्तनुमेव शर्वम् यज्ञे च वैरपिशुने स्वसुतां व्यमानीत् क्रुद्धेशमर्दितमखः स तु कृत्तशीर्षः देवप्रसादितः रादथ लब्धजीवः त्वत्पूरितक्रतुवरः पुनरापशान्तिं सत्वं प्रशान्तिकर पाहि मरुत्पुरेश इति श्रीमन्नारायणीये नरनारायणावतारं तथा दक्षयागश्चेति षोडशं दशकं समाप्तम् नारायणाखिल गुरोद्भगवन्नमस्ते. We will see the first 4 shlokas of today's new patha. Uttanapada nrupatermanunandanasya jaya babhuva suruchirnitaramabhishta anya suniti bharturanadrita sa tvameva nityamagati sharanam gata bhut anke pitus suruchi putrakamuttamantam दृष्ट्वा ध्रुवः किल सुनीति सुतोधिरोक्ष्यन् आचिक्षिपे किल शिशुः सुतरां सुरुच्या दुस्सन्त्यजा खलु भवद्विमुखैरसूया त्वन्मोहिते पितरि पश्यति दारवश्ये दूरं दुरुक्ति निहतः स गतो निजाम्बाम् सापि स्वकर्म गति संतरणाय पुंसां त्वत्पादमेव शरणं शिशवे शशंस आकर्ण्यसोऽपि भवदर्चन निश्चितात्मा मानी निरेत्य नगरात् किल पञ्चवर्षः सन्दृष्ट नारद निवेदित मन्त्रमार्गः त्वामारराध तपसा मधुकाननान्ते. That is the new shlokas. So the announcements are, so on Vijayadashmi, that is day after tomorrow. So last week somebody had a doubt whether Vijayadashmi is tomorrow and Saraswati Puja is today. No, Saraswati Puja is tomorrow. Vijayadashmi is on Monday. So Monday there is a release by Vyoma Linguistic Lab Foundation. You might all have received the mail. Just reminding that we have
multiple releases. There is an Android and iOS app for the Ashtadhyayi.com, and new course on Kashika Vritti, which is again related to Ashtadhyayi, and again videos to learn authentic pronunciation of Bhagavad Gita, which already Brinda Bagari is doing the course. It's a video course separately, and a revised edition of the Shabdarupa Sangraha book with chief guest as Professor George Cardone. And as I already told you last week, tomorrow is the last day of Devi Bhagavata Parayana, which is from tomorrow. It's a timing from 5:30 to 9:30. You'll get over fast, and then Saraswati Puja. So that is there. Tomorrow is the last day of Devi Bhagavata Parayana, and the memorization test will be from either 1st November or 8th November. So you still have more than a week's time. But the more further it goes, as I told you last week, we will be covering more portion from 16 to 20. So that test will come even sooner. So, but 16 to 20 is easier because there are many Vasanta Tilakas. There are not many huge shlokas. So 11 to 15 is also the same case. It should be kind of simpler. So everything has its own difficulty. It should be relatively simpler to memorize that. Anyway, if anyone has anything related to what I have told you, you can ask on the question panel. I am not allowing raising hands, sir. There is no other talking today because we'll end it as soon as possible. So somebody has asked, is it Bhartu or Bhartr in the shloka, the previous shloka that we were having? Bhartu Ranadrita. So it is Shashti Vibhakti here, Bhartuhu. There is no Tr. It's Bhartu Ranadrita only. And the next question is, in Dashakam 12, in the last verse, 3rd line, is it Udrugatha or Udruta, please? So wait a minute. In third line, asking. Sapisarmagati Santrana. In Dashakam 12, oh, okay. I don't even remember which shloka it is. Dashakam 12 is Hiranyaksha. I can't tell last verse. Hopefully, Sangeeta Bhaskar, you just give me the starting of the shloka so that I remember the shloka. Because in Dashakam 12 is not on the slide now. Are you correcting the typos before submitting? On the portal? Yes, on the portal. These 3 slides have not been updated yet on the portal. That's why the corrections have not happened, and the copy paste mistakes have still come in the 17th Dashakam. Sorry for that. It will be when updating on the portal. It will be corrected and updated. How to use Telegram for revising lessons? So Telegram, it is not. I am not doing anything there. Telegram is basically, I made a group so that if you all wanted to form some smaller groups and you want to discuss, then you can use it for revision. So their official communication or anything of that sort is not happening. It's only for you to discuss, and as someone had made a small group, they're having a Zoom meeting to practice with each other. So that is why the Telegram group is for, because some people wanted a partner to practice, which would be good. That is the only thing. The portion for the coming test is 11 to 15. Dashakams 11 to 15 is the portion for the upcoming test. The Google form for exam, no, so Google form has not been sent. I sent it this week only. So that you will surely get to know. If I have sent it, I will tell you. I have not sent it yet. Google form mostly will come out this week after I decide the dates. The dates also, the dates will come in the mail clearly. Monday's program, okay, that is, again, if you're not receiving mails or something, it is not in my hand. Either you have unsubscribed by mistake, or it is going into the spam folder, or Gmail starts discretizing into updates and forum, and there are many tabs. So you just have to find it out somewhere. That is the only thing. And if nothing is working, then the best thing you do is you unsubscribe to the course and then subscribe again. So if you're subscribed to any one of the course, these kind of common emails of that tomorrow's release function, those kind of emails should come. That's all. That is as much I know of the emails and things. The meaning of Jushadhvam and all we will see later. We are not going into the meaning now. Tarannataha. That is the starting of the shloka you have given, I think. Tarannataha. I'm still not getting. I hope you can type a little bigger phrase, or even that whole the third phrase, if you can type out the whole thing, or even the first line of that shloka. Is there any classes to know meanings of each dashakam? Yes, classes to, there is a discourse that I'm giving after every 5 dashakams. That is there as a separate course also on the Vyoma page itself, and the videos are uploaded on YouTube. So it is a live discourse that I'm giving, which for 11 to 15, it just happened a couple of weeks back. And I was announcing that in class also. Maybe you're a new student, I do not know, but it is there. After every 5 dashakams, I am giving the
discourse like Upanyasam on the 5 Dashakams. It is in English, and it is a summary of the, it is not very detailed word to word or anything like that. It is a summary of all the meanings. So that is how the meaning is. Where was I? No shlokas from any of the Dashakam need to be recited. No. From if the test is from 11 to 15, only 11 to 15 we will ask. That is what the upcoming test is. We are not going to ask from 1 to 10 or anything before. Only those 5 Dashakams. If at all you are not given the previous test, you can tell from 6 to 10 and so on. But that is only an option. 11 to 15 is a test. 5 Dashakams is good enough if you have memorized that. So any new persons who have come who have memorized only 11 to 15, you do not know the previous, you can still give that test. Link will come out this week. So you have joined only today. Can you appear for the exam? You can surely appear if you are able to. But since we have only 10 days, memorizing 50 shlokas would be difficult for you. You can appear in the upcoming exams from 15 to 20 again. Then it will be there in a month and a half or so, or 2 months. So from that you can apply. So anyway, we have 85 Dashakams to go, and surely I would like as many of you to by heart all 100 Dashakams, and there will surely be some benefit for those who by heart all 100 there. Are we having class on Vijayadashami day? No, there is no special class on the Vijayadashami day, and there is no only that launch is there. There is no special class. There is a site called Narayaniyam in which every word by word meaning is there on narayaniyamfirststep.org. You can Google Narayaniyam first step. It's a very nice word to word meaning in both Hindi and English. So Abhyudharan Nathadharan Dashanagra Lagna, that is the 12th Dashakam, 3rd shloka. Somebody has asked out. I will come to that is what I am saying now. Abhyudharan Nathadharan Dashanagra Lagna Mustankurang Kitayivadhikapi Varatma Uddhuta. That is what you were asking. I think it is Uddhuta only. There is not Uddhrita. It is Uddhuta. Uddhuta Ghora Salilat. That is the. I hope that answer is it's answered. I'm following you. You to please accept. Okay. Vijayadashami Namaskaram. May Guru Vairappan bless you all for Vijayadashami. You can listen to the same recordings on Vijayadashami, so that if at all you want to have some class on Vijayadashami, and we will again meet next Saturday at the same time. Sarvebhyaha Shubharatrihi. Ram Ram Ram. Ram. Chapter 15, Shloka 4 line. Chapter 15, Shloka 4, line 4. Kapila Tanuriditvam. Oh, I think that is you are saying there is some. Kapila Tanuriditvam Devahuti Negadi. That is the one everywhere in chapter 15 until 8th Shloka. Okay, you want a tour of the Golu someone wants. I hope most of the Golu is seen from here. It is all across the hall. So from here I can show you as much as possible. So yeah, that side there are some glass doors and farmer set, and there at the end you can see a Rathotsavam, Kanchi Kamakshi. Then here you can see these steps are both Bhagavata and Ramayana. Top is Bhagavata, below is Ramayana, and behind me is Dashavatara theme. I'm not sure how much of that is visible. It was visible in the beginning. So there, that is Vaikuntha, and then below that is Dashavatara with all the stories and all those things. And next to this side is again another 7 steps of Golu. So 9 plus 7, we have 16 steps. That is pretty much it. And outside the house also it is there. All the park and zoo and stuff like that. I hope you. Thank you. The Narayaniyam site is narayaniyamfirststep.org. You Google it. First step. Modal Padi. First step. Vijayadashami Shubhaya. Sarvebhyaha Ram Ram Ram. Shubharatrihi. Shubham Bhuyat. Narayana Akhila Guru Bhagavan Namaste. Meet you all next week.